Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыу студияда Гөлсимә Иштанова. Илебеҙҙең төньяҡ башҡалаһы Санкт-Петербург башҡорттары ниндәй уй-ниәттәр менән йәшәй? Был турала беҙгә программабыҙҙың ҡунағы Санкт-Петербург ҡалаһы һәм Ленинград өлкәһе башҡорттары ҡоролтайы рәйесе Гөлназ Ибраһимова һөйләр. Гөлназ Хәләфовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, төньяҡ башҡалабыҙҙан ниндәй сәләмдәр алып ҡайттығыҙ беҙгә? Төньяҡ башҡалабыҙҙа шул тиклегем гөрләп, дөрләп беҙҙең башҡорт йәштәре, башҡорттар йәшәп ята. Һеҙгә барығыҙға ла ҡайнар сәләм. Шундай ауыр ваҡытта һәр берегеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләп, һаулыҡта осрашырға тип ниәтләнеп һеҙгә килдем. Бер йыл элек һеҙҙең менән осрашҡайныҡ һәм унда Санкт-Петербургта үткән Башҡортостан мәҙәниәте һәм мәғарифы көндәренең һөҙөмтәһе менән һөйләшкәйнек һәм унда дуҫлыҡ йортонда, ҡаланың дуҫлыҡ йортонда башҡорт мәҙәниәте музей асылыуы тураһында һөйләшкәйнек. Музей нисек эшләй? Экспонаттар менән байыйһығыҙмы? Музей, Аллаға шөкөр, эшләп бара. Беҙ музей өҫтөндә ул туҡталмай инде, ул экспонаттар йыйып торабыҙ, халыҡтың ярҙамы менән. Шулай уҡ Башҡортостандан да күп ярҙам күрҙек, китаптар ебәреп торалар. Музейыбыҙҙа осрашыуҙар үткәрәбеҙ, мәктәп балаларын саҡырып яңыраҡ ҡына экскурсия үтте. Шулай уҡ барлыҡ дуҫлыҡ йортонда үткән барлыҡ сараларҙа беҙ әүҙем ҡатнашып, Ленинград өлкәһенә лә үҙебеҙҙең музей экспонаттары менән сығып, халыҡҡа күрһәтергә тырышабыҙ. Башҡорт донъяһы менән таныштыраһығыҙ. Эйе. Санкт-Петербург халҡы бик ярата беҙҙең кейем, башҡорт кейемдәрен кейеп фото төшөргә һәм беҙҙең сәй, тәмлекәстәр, башҡорт ризыҡтарын ауыҙ итергә бик яраталар. Мәҙәни баш ҡала исемен йөрөткән ҡалала моғайын һәр халыҡтың мәҙәниәтенә иғтибар барҙыр һәм был йәһәттән бына халыҡтар берҙәмлеге көндәре үтә. Ошо йәһәттән һеҙҙең төньяҡ баш ҡала башҡорттарының әүҙемлеге ниндәй конкурстарҙа, бәлки сараларҙа ҡатнашаһығыҙҙыр? Бөтөн донъя әле ҙур бәләлә тип әйтһәк тә була инде. Шундай ҡурҡыныс ауырыу ваҡытында бөтөн саралар онлайн форматта үтә. Шулай уҡ беҙҙең халыҡтар дуҫлығы көнөнә ҙур концерт ниәтләнгән Санкт-Петербург ҡалаһында. Беҙҙең әле яңыраҡ тип әйтһәк тә була, башҡорт йәштәре бейеү ансамбль асып ебәрҙек. Наза тип атала ул. Уны Халикова Айгизә етәкләй. Бейеүҙәре бар. Яңы бейеүҙәр һалабыҙ. Алла бирһә, 6-һы көнө, 6 ноябрь, Санкт-Петербург ҡалаһының ҙур сәхнәһендә улар үҙҙәренең Гөлкәй бейеү менән сығасаҡ. Афарин, йәштәргә шулай бит. Ғөмүмән, Санкт-Петербургта уҡыусы башҡорт йәштәре әүҙем уларҙың эшмәкәрлеге тураһында йыш ишетергә тура килә. Һәм бына әле Рәсәй буйлап һылыуҡайҙар эҙләйҙәр республика конкурсына. Бөтә Рәсәй конкурсы була инде. Нисек ҡатнаша? Бөтә Рәсәй конкурсы тип әйтергә була инде. Беҙҙең Санкт-Петербургта беҙ февраль айынан үткәрәбеҙ был сараны. Һылыуҡайҙарҙы һайлап алдык, һайлау туры үтте. Февраль айынан беҙҙең апрель баштарында финал булырға тейеш ине. Беҙ үҙебеҙҙә алып барҙык ул конкурсты. Беҙҙең төп маҡсат булып, үҙебеҙҙең сит яҡта йәшәгән башҡорт ҡыҙҙарыбыҙҙың башҡорт рухлы булыуын, уларҙың башҡорт телендә һөйләшеүен, халыҡҡа беҙҙең башҡорт бейеүҙәрен, ҡыҙҙарҙың шундай сая ҡыҙҙар булыуын күрһәткебеҙ килеп үткәргә ниәтләнгәйнек. Тик шул донъялағы ғызығы менән беҙҙең финал күсте. Һәм Башҡортостанда үткән һылыуҡай конкурсы менән беҙҙең финал конкурсы тап килде. Шулай итеп, беҙ менә яңыраҡ октябрҙың 9 көнө финалды үткәрҙек. 9 ай буйы үткән был конкурсыбыҙҙа. Мин уны ойоштороусы минең терәгем шул Санкт-Петербург ҡалаһында уҡып йөрөгән, эшләп йөрөгән йәштәремә ҙур рәхмәтемде белдерәм. Ысынлап та улар уҡып та йөрөйҙәр һәм шундай мына төрлө сараларҙа бик әүҙем ҡатнашалар. Мин үҙем ойоштороусы ғына булһам, улар төптән уйлап, йәштәрсә фекер йөрөтөп, ошо конкурсты ҙур кимәлгә алып сығарҙылар. Ул Исәнбаева Нәзифә, Тукаева Карина, Айгөл, ул Башҡортостанда эшләп йөрөһә лә беҙгә шул тиклем ҙур ярҙам күрһәтте. Ижади йәштәр, тимәк. Ижади йәштәр. Мин мына бер йыл эшләгәндә шундай башҡорт рухлы йәштәрем булыуға мин бик шатмын һәм миңә эшләү лә бик рәхәт улар менән. Сөнки ниндәй генә йомош, ниндәй генә һорау менән мөрәжәғәт итмә, улар һәр ваҡыт әҙер ярҙам итергә.
Шулай ук яшьлек шоу конкурсла бөтә Рәсәй буйлап таланттар эзләй. Әйе. Нисә катнашулар яшьләрегез? Яшьлек шоу конкурсы бездә 14 ноябрь үтәсәк. Дом национальности бинаһында, милләттәр йортында. Шулай ук милләттәр йортында без шул яшьтәр шоу алдынан шу Һолукай конкурсында төшкән фотоларның фото конкурсы выставка үткәрәбез, күргәзмәһен оештырабыз һәм яшьлек шоуда яшьтәр әзерләнә, Алла бирһә, бөтәһе лә сыгыр тием. Актив яшьтәребез, талантлы яшьтәребезне күрһәтеп калырбыз дип һәм улар Өфө калаһына килеп тә беренче урында яулардар дип өмет итәбез. Туган Яктарына кайтып, әйе. Әлбәттә, Санкт-Петербург башкортлары курылтайы ул бары тик студентларны гына берләштермәй, һәм Ленинград өлкәһендә яшәүче башкортларны да берләштерә. Бына Ленинград өлкәһе дигәндә без кайһы калала төпләнгән милләттәшләребезне күз уңында тотабыз? Тосно, Гатчина калаларында без бик еш барып, үзебезнең сыгыштар, улар сакыралар, без улар менән тура бәйләнештә торабыз. Төрле сараларыбызда ла уларны катнаштырырга сакырабыз инде. Улар безне сакыра, без уларга кунакка йөрибез. Унда ла әүзем халык, безнең башкорт халкы яшәй бит инде. Калабызда гына түгел, тирә-яктагы Ленинград өлкәһендә. Шулай ук яңарак халыктар дуслыгы йорты менән бергә Энкыловла үткән сарала әүзем катнаштык. Шулай ук Ленинград өлкәһенең бөтен башкорттары тиерлек белгәс Ирәндек фольклор ансамбле килеп выступать итәгәс, улар бөтәле килде карарга, фото төшәләр. Туган телендә һөйләшергә бик яраталар. Әйткәндәй, ошо Ирәндек фольклор ансамбле турында ла интекләбрәк белгегә килә, чөнки республикала үткән кайһы бер сараларда һеҙҙең катнашыуығыҙҙы беләбеҙ. Әйе, без Башҡортостан үткәргән сараларда ла үҙем катнашҡыбыҙ килә, әлбиттә, тик ҡайһы ваҡытта без... Һеҙ онлайн бәйләнештә әлеге ваҡытта булдығыҙ? Әйе, онлайн бәйләнештә булдыҡ, без үҙебеҙҙең видеояҙмаларҙы ебәреп торабыҙ. Шулай уҡ Ирәндек фольклор ансамблен ваҡытында Люция Гафаровна Буканова асып ебәргән, без шуны бөтөрмәҫкә тип, яңы репертуарҙар өҫтөндә эшләйбеҙ. Ошо ауырыу булһа ла, тик без онлайн форматта яңы йырҙар өйрәнәбеҙ. Әлбиттә, осрашыуҙар булып тора. Унһыҙ булмай. Тик бөтөн талаптарҙы үтәп, без үҙебеҙҙе һаҡларға ла тырышабыҙ һәм башҡорт йырҙары, бейеүҙәре менән ҙур сәхнәләргә сығабыҙ. Афарин тип әйтергә кәрәк, шулай бит. Рәхмәт. Бына үткән осрашыуҙа шулай уҡ һеҙҙең менән һөйләшкәйнек, ул күп кенә сит төбәктәрҙә йәшәүсе милләттәштәребеҙҙең йән әрнеүе тип әйтәйек, балаларыбыҙға туған телде өйрәтеү проблемаһы. Һәм бына был йәһәттән ниндидер курстар, дәрестәр ойоштороу тураһында һүҙ алып барғайныҡ. Моғайын да пандемия йоғонто яһағандыр, шулай ҙа нисектер эш алып барып булдымы? Эш онлайн форматта булды. Теләүселәр булды, тик яҙ айында бөтөнләйгә ябырға тура килде, сөнки уҡыу аҙағы бөтөн кеше ҡурҡты тип әйтһәк тә була инде. Сентябрь айынан онлайн форматта эшләйбеҙ, аҙнаһына бер тапҡыр осрашып торабыҙ инде. Тик күҙмә-күҙ ҡарашып, үҙеңдең тыуған телеңдә һөйләшеп ултырыуға етмәй, әлбиттә. Онлайн формат ул бик яҡшы, интернет селтәре хәҙер бик көслө. Һәм башҡортса һөйләшә бөгөн? Эйе, башҡортса һөйләшә. Уныһы менән дә төрлө ултырырға ла кәрәкмәй. Һин берәй яҙманы ебәрәһең, ул үҙе уҡый, һуңынан һин унан һорарға ғына мөмкин уҡыусыңдан. Мин үҙем уҡытыусы булараҡ, хәҙер менә шул тиклем алға китте, ошо пандемия менән интернет селтәрендә онлайн форматта эшләү. Тик өмөт итәбеҙ, дәрестәр элеккесә булһын ине тип өмөт итәбеҙ. Теләүселәр күпме? Оло йәштәгеләр, улар һөйләшеү, уларҙы борсой күберәк һөйләшергә өйрәнеү. Күптән күсеп китеп, туған телен онотҡан кешеләр, йәштәр ҙә, оло йәштәгеләр дә күп бит инде. Улар һөйләшергә, үҙҙәренең туған телендә ҡайтып һөйләшкеләре килә. Шундай уҡыусылар күберәк. Йәштәр, ул йәштәрсә аңлайҙар, йәштәрсә һөйләшәләр, талап ҡуялар. Улар үҙҙәренә кәрәкте интернет селтәрендә табала. Оло йәштәгеләр, улар менән ултыры кәрәк, һөйләшер кәрәк, аңлатыр кәрәк. Һәм оло йәштәгеләр өсөн моғайын да туған телдә һөйләшеү мөхите лә кәрәктер, мөһим. Эргә-тирә әҙерәк кенә үҙеңдең тыуған яғыңдан бер кешене күрһәң бит, күңелгә яҡын. Шуның кеүек уларға ла. Ҡайҙалыр күңелендә бәлки осҡон күмере ятһа, янып китәлер инде.
дип Менә Башкортстан менән һеҙҙең бәйләнештәр нисек? Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы менән ул тарафтан үҙегеҙгә иғтибар тояһығыҙмы? Әлбиттә, уларҙың көслө йоғонтоһо, уларһыҙ ҡырҙа эшләү бигерәк ҡыйын бит ул. Үҙеңдең тыуған яғыңдан йыраҡта йәшәүе һағындыра. Тик ошондай мына беҙҙе күтәреп, беҙҙе аңлап торған бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы булыуына беҙ бик шатбыҙ. Ҡайһы ваҡытта нимә эшләргә белмәй киткәндә генә шалтыратып 1-2 минут һөйләшеп алһаң, бөтөн нәмә асыҡланып киткән кеүек була. Уларға ҙур рәхмәт белдерәм шул ҙур ярҙамдары өсөн. Тел ярҙамы, йән ярҙамы тип әйтәйемме, беҙ беләбеҙ, тыуған яғыбыҙҙа беҙҙе көтәләр, аңлайҙар. Шуның өсөн рәхмәт. Гөлназ Хәләфовна, киләһе йыл Рәсәйҙә ҙур сара уҙғарыуы көтөлә. Бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыу кампанияһы. Был сараға ниндәй әҙерлек эштәре алып барыла? Был сараны әҙерлек бара, әлбиттә, бөтөн халыҡ әҙерләнә бит инде. Санкт-Петербургта волонтерҙар йыялар. Һәм беҙ шул волонтерҙар араһында үҙебеҙҙең башҡорт йәштәребеҙҙе лә эшкә йәлеп итергә тип эш алып барабыҙ. Һәм был киләһе йылдарҙа үткән перепись буйынса, Үткән йылдарҙа 2000 ярым башҡорт иҫәпләнә Санкт-Петербург ҡалаһында. Бына күбәйгәндер тип өмөт итәбеҙ, сөнки күп йәштәребеҙ уҡыуға барып, шунда ҡалалар бит инде, эшкә ҡалалар, иҫәп күбәйгәндер тип өмөт итәбеҙ. Был ҡала буйынса ғына, өлкә буйынса... Өлкә буйынса мин әйтә алмайым. Аныҡ мәғлүмәттәр әлегә юҡ? Юҡ әле, әлегә юҡ. Бына ошо үтеп китһә сара, һуңынан билдәле була инде. Ысынлап та үҙебеҙҙең әүҙем йәштәрҙе был сараға йәлеп итергә кәрәк, сөнки был сара ул бары тик иҫәп-хисап ҡына түгел, аңлатыу эштәрендә алып барыу мөһим булып тора. Эйе, Алла бирһә, шайтырбыҙ инде. Рәхмәт, матур әңгәмәгеҙ өсөн. Һеҙгә эшегеҙҙә артабанда уңыштар теләйбеҙ һәм барлыҡ уйлаған униәттәрегеҙ бойомға ашһын. Төньяҡ баш ҡалабыҙҙа башҡорт мөхите булдырып һәм үҙебеҙҙең туған телебеҙҙә иркен аралашып һөйләшергә булһын. Рәхмәт, һеҙгә лә шулай уҡ иҫәнлек, һаулыҡ, бөтә туғандарға, башҡорт халҡына гөрләп йәшәүҙәрен теләйем. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Санкт-Петербург ҡалаһы һәм Ленинград өлкәһе башҡорттары ҡоролтайы рәйесе Гөлназ Ибраһимова менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.